Alright, good morning. And good morning sa mga kababayan ta, lalong-lalo na po sa Obilandia World. Yaong kita ngunyan digdi sa Legazpi Science High School, kung saan natagpuan po niya itong mga tugang si ako Bicol Representative Pido Garbin. Maringan ito natagpuan ko ngunyan digdi. May aktibidad po palang tabi kaya na pagtataonin food packs sa mga kababayan ta, digdi po tabi sa Legazpi City. Bako sana, kundi po sa bilog na Kabikulan, pinagigibuan siring na aktibidad. So tamang-tama, dulo kunta, ang gwapito, macho na congressman ka na Bicol Party List, si Congressman Pido Garbin. Kong, sis na iling nanggad so kapugian mo tabi kong 73 live viewers kita. Makaskaso na no? Kong, good morning tabi, maringay na tagpuan ta ka. Ano po ang latest na programa mo? At syempre po ka na Bicol Party List. Yaong ito sa Legazpi City Science High School para mag-kondusir kay educational assistance sa gabos na senior high school digdi sa syudad kan Legazpi. And pagkatapos kayo ni, mapasiring kita duman sa stanza to distribute food packs and then at sana ba na hapon sa Tamaoyan. So we're doing this as part of the Ako Bicol advocacy na tanganing matabangan ta sa mga kagurutom, katirios, and at the same time, those who need educational assistance, lalong-lalo na itong mga financially disadvantaged but academically deserving students. So, I hope na sa mga viewers we can also reach out sa indong mga lugar wherein ining advocacy na ini sa tuyang pinagpunan sa haloy ng panahon. Nasa Kongreso kita for the past 11 years and this advocacy has been implemented whole year round tabi. This is the presence of Ako Bicol in the 6 provinces of the Bicol region. So, advokasya, programa para sa tuyang mga kababayang Bicolano. And doon yan, diyan kita sa syudad kan Legazpi para tutukan so asistensyang pangedukasyon sa tuyang mga kababayan digdi sa syudad kan Legazpi asin so mga nagugutom man asin warang pagkaon food packs distribution. Opo, Congressman, before anything else tabi, manungod sa proyektong ining magayonon digdi sa Legazpi City na sa imo tabing pinag-implementar, kung dakol ang nagaabang, kamusta? Ano ang development tabi kan sa imong pinagbubusol na lakdang sa gobyerno, partikular po sa pag-imbestigar kan problema ta sa elektrisidad? Kamusta po ini tabi kong? Well, so APEC, ang APEC issue, lalong-lalo na so sudden increase, so pagtaas kang bill, pinagsurat na yan sa Energy Regulatory Commission, ERC. As in, nangako sinda, na ma-schedule sinda sa pag-imbestigar. Na-receive ni last week, Thursday. So, 1 week na. Pitong aldaw na ang nakalipas. And then we hope that in the soonest possible time, this will be scheduled for investigation. So, ang pinakamauutan tayo digdi na ang mga albayanos magkaigwa ki rasonableng rate sa pagsisingil sa kuryente as in reliable supply of electricity. Yung man sa nasa tuyang kamauutan digdi matawan ki kasimbagan so kahaputan ka mga albayano kung nata aro kayo sa increase as in matawan man kasi kasimbagan dahil sa tulong pagkakataon nagutik so APEC June 22, June 24 and June 26 press statement sinabi ninda ang rason iyo ang 100% kinuha nila sa Wesen. Okay. Pero bako man palang totoo. Opo. 75% hali sa ng bilateral contract as in 25% hali lang sa Wesen. So magkaigwa kasimbagan. Nata may pangyayari as in mga statement na araw kito na bako man palang makatotohanan. Opo. Kung duwa ang problema sa Albay, partikular po digdi sa Legazpi City, primero ang kuryente, ikaduwa ang tubig. Well, ang tubig sa Romania na sa tuyang pinagsusolusyonan, hindi sa Legazpi ang problema, bako reliable. Okay. Day maaasahan na supply ki tubig. Hindi sa urban areas. Opo. Maati, minsan waran tubig. Okay. Duma naman sa southern part sa tuyang syudad, Opo. talagang waran tubig. Okay. Waran connection Opo. sa local water district. And pinagigibot na duman is to put up water system level 2 Okay. para mas magkaigwa ki tubig sa tuyang mga kababayan. Okay. And we promise that by next year, Okay. we will endeavor makaagita ki kada sityo na Okay. water system. Tanganing matugunan ining premier na pangangiipo kan sa tuyang mga syudadano digdi sa syudad kan Legazpi. Digdi man
sa siyudad kang Legazpi, digdi sa urban area, sa sentro, talagang mati ang tubig. Nako. Minsan warang tubig. Exactly. And Oo. therefore, this is the cause of waterborne diseases. Mhm. And at the same time, itong bulate, ka mga aki. Yes. Minsan, day naiinuman. And that Oo. is an added cost to our living. Ito, Opo. dagdag gastos dahil ramo Jordan, Yes. pinagbabakal ta pa ang tubig ta sa mga refilling station. Opo. Para mas makainom lang kita. Opo. So, tubig sa LCWD Mhm. is only good for pagbukas, as Opo. in panglaba. Opo. And this is the thing na kung saan, as we call it, water is a basic human right Yes. na di mo dapat pagbaliwalaon. And we try to solution it by urging Opo. the concessionaire, the bulk water Opo. supplier. Nagulay na kami ni Iyo. Randy Opo. Estrellado kang Maynilad that they are building itong reservoir Okay. asin clarifier. Opo. And pangako ninda that before the end of the year or as early as January or February, first quarter of next year, Opo. matatapos na ining problema sa tubig. Sana, Opo. Mhm. sana, Opo. sana. Kung as a Bicol party list and at the same time, syempre Ligaspenyo ka, Congressman Pido. Ano ang asigurasyon mo man sa mga kababayan tang Ligaspenyo na ang problemang ini sa elektrisidad as in tubig mariresolveran sa mas lalong madaling panahon po? Well, sana mag-cooperar ang mga government agency kasi alam mo may mga regulatory bodies kayo niya. Arog sa kuryente, ERC. Okay. Nagahalat pa kita kansa ng pag-schedule ng hearing Opo. para magbigo kita simbagan. Mm. Ang arog naman sa LCWD, luwa yan. And Okay. of course, with the active participation ng local government. Opo. So dapat it goes hand in hand. Okay. And kita naman, base sa tuyang partisipasyon bilang kongresista, nagpapaabot kita kipondo Okay. para mas mag-construir kay mga water system Mhm. na makikinabang sa mga kababayan tang warang tubig. So ini mo na sa tuyang pinagigibong niyan, Opo. Jordan, and hope that this problem will be masolusyonan sa lalong madaling panahon. Ayos, okay. Thank you very much, Tabi Congressman Ngunyan. Pasaing ka na, Tabi Kong. Oy, yung mga naka-live views, Tabi Ngunyan, mapili kita ki siguro tulo, tawan ta kibagas. Ano kong, pwede tatawang kibagas? Sige, tawan ta mapili kibagas. kita. Oo. Paki-share lang po, Tabi Nindo, kan sa tuyang pag-live Ngunyan. Tangani, dakol pa kitang mga kababayan na makadangog kan mga programa po, Tabi ni Congressman Garvin. Kong, sa imong ultimong mensahe, and syempre po sa programa mo Ngunyan Aldaw, please go ahead po. Well, salamat sa mga viewers, and then pasiring na ako sa sur na parte kan sa tuyang syudad duman sa stansa to distribute food pack. So, maray na daw tabi sa Indo, mga ka-OB, mga ka-opinion, Bicol, and maray na daw. Hope to see you soon. Alright, sige. Mga tugang si Congressman Pido Garvin. Thank you very much, Tabi Kong, and mabuhay ka. Thank you very much. Goodbye.